Däa jinkj uk op un doa kjeem Wota rauf. Un soo wia sea, sea väl Wota, waut doa haustich opp de Welt kjeem. Hia es een Bilt, waut een bät trurich es. 1. Mose 7:17. Un de Äwaschwemmunk wia 40 Doag opp de Ieed, un daut Wota neem too un neem de Arche opp, un dee wia oppjehowen von de Ieed. Soo, wia een Dach, waut sea trurich wia, wia fa aul dee, waut nich jejleeft hauden, fa aul de Kjinja, waut doa Elren hauden, waut nich jleewich wieren, dee wieren doa aula vedrunken, aula vesopen. Ekj jleew, Niee Tastament jeft ons uk kloa een bät, nich sea kloare Schreft, oba een bät een Bilt von daut dee kjrieen uk noch daut Evangelium to hieren, aus Jesus en daut Hoat von de Welt nenjinkj. Oba daut woa wie uk doabie bleiwen. Aulsoo, fa 40 Doag un fa 40 Nacht räajend daut, un de Arche wort oppjehowen von daut Wota. Een Dinkj, waut wie hia kjennen bie seenen, es, daut wan Gott raden deit, dee rat ons nich von de Strof, waut wie vedeent haben, dee rat ons en de Strof, waut wie vedeent haben. Waut ekj doamet meen, daut es, dit Räajen, waut de gaunze Welt venichten deed, daut kjeem opp aule Menschen nopp. Opp de Ark nopp, wua dee bennen wieren, daut kjeem opp de gaunze Welt. Un Gott spoad an nich doavon, oba Gott rad an doabennen. Soo, hee hoof dän Schepp opp, un oba dee wieren derch de Strof jegonen. Krakjt soo aus wie en Christus. Wie hauden jäajen Gott jesindicht un wie hauden dän Doot vedeent. Un daut es nu nich, daut Gott säd: "Okay, nu bruck jie doch bloos stoawen." Dän Doot hauden wie vedeent un wie musten stoawen. Oba dank Gott, daut wie, Gott haft een Wajch jemoakt, daut wie kunnen en Christus stoawen, daut wie sent met am toop jekjriezicht, met am toop begroft, met am toop oppjestonen. Soo, wie kjennen sajen: "Ekj hab de Strof fa miene Sind, dee hab ekj doa jekjräajen." Ekj haud nich jespoat, oba ekj haud jekjräajen, ekj haud jekjräajen en Jesus. Krakjt soo Adam, nä, Noah, un dän siene Fru, dän siene dree Säns un äare Frues, dee kjrieejen uk dän Strof opp an, oba dee wieren, spoaden daut nich, wiels dee wieren en de Schepp bennen. Krakjt soo aus wie daut nich spoaren, wan wie sent en Jesus bennen, krakjt soo spoaren dee daut nich, wan dee wieren en de Schepp bennen. Wada een Bilt von Jesus. Aul dee, waut en Jesus sent, sent jerat. Aul dee, waut en daut Schepp wieren, wieren jerat. Daut helt sikj krakjt jlikj, wäa daut wia, woo väl Menschen daut wieren, wan dee doa bennen wieren, dee wieren jerat. Un wie woaren seenen, daut wie uk Sinda, waut doa bennen wieren. Un doa es nich eena one Sind. Un aul daut Fleesch, waut sikj bewäajd opp de Ieed, storf, bie de Väajel un von Vee un von Beesta un von jieda kjriepend Dinkj, waut doa kjript opp de Ieed, un jieda Maun. Soo aules, waut doa buten wia, storf. De Welt, dee wia nu ladich. De Welt, dee haud nu acht Persoonen, waut doa noch läwen deeden, un een Schepp voll Tieren. Daut es aules, waut doa noch läwen deed. Un aul daut Läwendje, waut doa wia, wort venicht, waut opp daut Aunjesecht von de Ieed wia, bie Maun un Vee un kjriepend Dinkj un de Väajel von dän Himmel, un dee wort venicht von de Ieed, un bloos Noah bleef läwen. Ekj weet, daut jeit wieda, oba mie wudd daut wada oppfaulen, woo daut Wuat Gottes, woo Gott daut hia schriewen deed. Bloos Noah bleef läwen. Bloos Noah bleef aum Läwen. Wieda aun sajcht daut, un dee, waut met am toop wieren en de Arche. Ekj jleew, besonda Gott, wada, wie haben daut Wuat Gottes, es et daut, daut wie kjennen seenen, daut bloos Jesus bleef läwen. Daut es daut eensje. Jesus es de eensje, waut eewich Läwen haft. Un aule, waut met am toop, waut en am sent. Un soo krakjt soo haft hia em Oolen Tastament, haft krakjt soo een Bilt, bloos Noah bleef läwen, un dee, waut met am toop wieren en de Arche. Soo, wan wie en Jesus sent, dan hab wie uk Läwen en am, oba onen am hab wie kjeen Läwen. Un daut Wota neem Äwahaunt opp de Ieed en 150 Doag. Soo, fa 40 Doag un 40 Nacht, dan räajend daut, oba daut Wota neem äwahaunt opp de Ieed 150 Doag. Waut meent daut? Daut Wota jewonn. Doa wia nuscht, wan daut ieescht aula eemol opp de Ieed, von de Ieed opp wia, doa wia nuscht, waut de Ieed kunn aunschieren, wan daut Wota neem äwahaunt, daut Wota jewonn. Un ekj well daut wiesen. Soo, bloos aun denkjen, 150 Doag. Un Gott docht aun Noah un jieda läwendjet Dinkj un aul daut Vee, daut met am en de Arche wia. Un Gott leet een Wint äwa de Ieed komen un daut Wota neem auf. 1. Mose 8:4. Un de Arche vereid sikj en de säwende Moonat un daut 17. Dach von de Moonat opp de Boaj von Ararat. Kaun irjentwäa noch denkjen, wanea de Arche opphoof? Daut wia de tweede Moonat, de 17. Dach. Tweede Moonat, de 17. Dach, dan wort de Arche oppjehowen von de Ieed. De säwende Moonat, de 17. Dach, dan vereid see sikj opp Ararat. Fief, daut sent krakjt von de tweede bat de säwende Moonat, daut sent krakjt 5 Moonat. 5 mol 30 es 150. Soo, daut sent de 150 Doag, waut daut Wota äwahaunt neem, bat daut hia opp de Ieed, opp de Spetz-Boaj kjeem. Nu, dee sent doa dan aul 5 Moonat benn jewast, oba dee woaren noch väl lenja. Un daut kjeem soo wiet daut, un daut kjeem soo wiet en daut 601. Joa, en de ieeschte Moonat, en de ieeschte Dach von de Moonat, wia daut Wota jedrieecht von opp de Ieed, un Noah neem daut Dak von de Arche rauf un kjikj mol, daut Aunjesecht von de Ieed wia drieech. Nu, de Ieed wia noch nich gaunz drieech, noch nich drieech jenuach toom von de Arche rutkomen, oba dee kunnen aul seenen, daut daut Aunjesecht von de Ieed wia drieech. Daut wia werkjlich de tweede Moonat. Well, sajen, es daut hia, ekj weet nich, ekj kaun nich denkjen, es daut hia noch jeschräwen woat. Un Noah bud een Aultoa to dän Harn un neem von jieda reinet Tia un von jieda reinet Voagel un opfad vebrennde Opfa opp dän Aultoa. Ekj woa ieescht bät trigjgonen. Soo, jo, daut es een Varsch, waut hia nich bennen es, oba daut sajcht jo, daut dee en de 601. Joa, en de tweede Moonat, dän 27. Dach, daut es wan Noah ut de Arche rutkjeem. Soo, daut wia krakjt een Joa un 10 Doag, waut dee doa bennen wieren. Un hia aus dee ieescht buten sent, dan daut ieeschte Dinkj, waut Noah deit, es, hee nemt een von jieda reinet Tia un jeft een Opfa. Un soo sea oppfaulent, daut Noah selfst, daut es nich een Jeheemnis, wia nich een Jeheemnis fa dee. Daut woat een Jeheemnis sennen fa jewesse, waut doa nich wullen weeten von Gott, oba von Adam bat Noah, de Menschen haben aula jewist, waut Gott velangt fa äare Sind. Gott velangt een Opfa. Un soo, hia jeef Noah een Opfa, un aus ekj dit Bilt sach, dan docht ekj soo, na, waut passieet dan? Woaren jewesse Tieren sennen, waut nich woaren vemieren. Well, wada, dee wieren doa een Joa un 10 Doag bennen. De Schepp, dee wia volla, aus dee rutkjeemen, aus dee doa nenn jinjen. Du hast nich sea leicht. Hey, wie goot, Maun. Leila. Sei leich, jo, ekj meen. Un soo, jo, de Tieren wieren doa toop, un dee hauden kjeen TV, soo daut wia de volla en de Arche. Un soo, oba waut ekj well rutbrinjen von dit Bilt es, daut de Welt, dee wia voll Sinda. Dee hauden aula jesindicht. Noah, dee funk Jnod en Gott siene Uagen, oba hee wia nich one Sind. Un soo hee selfst wist, daut ekj haud sult stoawen, doa soo met de aundre Sinda toop. Ekj haud sult krakjt soo goot vesupen aus aundre Menschen aula. Oba Gott haud Jnod aun mie. Un doawäajen woa ekj nu dit Opfa jäwen, waut doa woat stoawen en miene Städ. Emma derch de gaunze Wuat Gottes, woa wie daut seenen, daut Gott es tofräd, wan aundre stoawen en onse Städ. Dankscheen, dankscheen Gott fa Jesus, nich? Un Gott räd no Noah un to siene Säns met am un säd: Un ekj woa mienen Bunt met junt faustsaten, aul daut Fleesch saul nich mea von de Ieed utjerot woaren derch daut Wota von eene Äwaschwemmunk. Doa saul uk nich mea eene Äwaschwemmunk sennen, de Ieed to venichten. Sea interessaunt. Gott moakt een Boagen em Himmel, een Räajenboagen. Un Gott säd: Dit es daut Tieekjen von daut Bunt, waut ekj moak tweschen mie un junt un jieda läwendje Kreatua, waut met junt es, fa eewje Generationen, fa eewje Nokomen. Un ekj doo mienen Boagen saten en de Wolkjen, soon Räajenboagen, dee Gott sat en de Wolkjen, un daut saul fa een Tieekjen sennen von daut Bunt tweschen mie un de Ieed. Soo Gott muak een Bunt tweschen sikj selfst un de Ieed un jieda läwendje Dinkj opp de Ieed, daut hee wudd kjeenmol mea de Welt venichten met Wota. Sea interessaunt, daut en Openboarunk lieren wie, daut de Antichrist, de Antichristo, dee prooft de Juden to venichten met Äwaschwemmunk. Oba Gott lat daut nich too. Un de Welt moakt siene Mul op un drinkjt daut Wota opp. Soo, mie es emma oppjefollen, daut Gott, dee haft vesproaken, daut daut woat kjeenmol mea passieren, oba de Soton, aul waut hee well doonen, es Gott siene Wieed to nuscht moaken. Un soo, wan Gott sajcht, daut woat nich, dan well Soton haben, daut saul. Oba daut woat nich schaufen fa am, wiels ons Gott es een stoakja Gott. Nu jo, nu sent wie opp eene niee Welt. Fa dee wia et eene niee Welt, daut es opp dise Welt nu. Un Noah funk aun een Ackaschmaun to sennen un hee plaunt eenen Wiengoaden. Un hee drunk von dän Wien un wia bedrunken un hee wia oppjedakjt en sien Zelt. Soo, hee wia een Sinda. Wie kjennen hia seenen, daut, un ekj jleew, doa sent doa Jeschichten en de Bibel, waut doa werkjlich nich, dee nich mea scheen to läsen, oba Gott haft dee doa nenn, toom ons wiesen. Toom ons wiesen, daut Jnod kjeem nich opp Noah, wiels hee volkomen wia. Jnod kjeem opp Noah, wiels hee haud een Hoat, waut no Gott sieekjen deed, un doawäajen funk hee Jnod. Un hee wia uk volkomen en siene Generationen, oba daut es eene aundre Jeschicht. Oba, soo hia kjenn wie fuaz seenen, daut et dieed nich lang opp de niee Welt fa am, un dan haud hee sikj aul vesindicht, haud sikj Wien jemoakt, haud too väl jesopen un wia oppjedakjt en sien Zelt. Un Ham, de Voda von Kanaan, sach, daut sien Voda noakjt wia un säd siene twee Breeda doa buten. Un Noah wuak opp von sien Wien un wort en, waut sien jinjsta Sän to am jedonen haud. Nu, waut haud hee werkjlich to am jedonen? Daut wia dan sea weinich en daut Wuat Gottes, waut doa toom dolla erkjläaren, oba waut wie weeten es, daut hee rand rut un hee säd siene Breeda daut. Un siene Breeda, en de Jeschicht, en de Bibel, dee haben jie daut nu läsen, dee, wan dee daut hieeden, daut äa Voda noakjt em Zelt wia, dee neemen sikj een Srap un jinjen doa äwarauscht nenn un deeden am bedakjen. Un soo, dee wieren sea respakjtvoll fa äa Voda. Oba de Voda haud jesindicht, oba de elre Breeda, dee wieren doawäajen respakjtvoll to am, un de jinjre wieren nich. Un hee säd: Veflucht saul Kanaan sennen, un Deena von Deenasch saul hee sennen to siene Breeda. Soo, dit wia, woo heet daut nochmol wada? De jinjsta Sän. Ham. Ham wia de jinjsta Sän, dee wia Voda von Kanaan. Soo de Fluch, dee kjeem nich mol soo rajcht opp dän nopp, oba opp dän siene Kjinja. Dee woat dan aul een Kjint jehaut haben, wan Noah, dee sprakjt een Fluch äwa sien Sän, sien ieeschte Sän, Kanaan. Un dee saul een Deena von Deenasch woaren un siene Breeda deenen. Oba wie woaren noch seenen, woo daut aula passieet. Dit sent de Famieljes von Noah siene Säns. Hia es een feinet Bilt, daut wie bät kjennen seenen, woo de Welt wada voll jemoakt wort. Doa bowen kjenn wie, doa sent Adam un Eva. Un dee hauden Kain un Abel, oba Kain muak Abel doot un Kain rand wajch. Dan fungen see wada aun met Set, oba Kain selfst, dee haud uk Nokomen. Un soo de gaunze Welt wort wada voll jemoakt met Set siene, de Kjinja von Set. Nich bloos Set, wieda en de Bibel, dan lia wie noch daut Adam un Eva, dee hauden noch mea Junges un Frues. Soo, dee hauden noch Kjinja, oba daut es bloos een bät een Bilt, woo de Welt voll wort. Soo dan wort de Welt uk voll Sind. Dan funk Gott fresch aun met Noah un siene Fru un de dree Säns un de dree Frues. Un doa soo, aun de rajchte Sied, doa kjenn jie seenen, daut es de Nokomen von Shem. Dit sent dee, waut doa en Asia jinjen, uk no Israel, de Kanaan Launt. Daut sent de Juden un aule, dee kjeemen, Juden un de Chinesen un de Indians, dee kjeemen aula von Shem. Un Ham, dit es bloos de Sän, de jinjsta Sän, dee haud, dän sien ieeschte Jebuarna wia Kanaan, un opp Kanaan kjeem daut Fluch, daut hee sull een Deena von Deenasch woaren. Soo hee wudd een Sklow woaren to siene Breeda. Sea, sea interessaunt. Wie weeten, woo de Bibeljeschicht wieda jeit, daut jeit nich lang, daut de Kjinja Israel, dee kjeemen, aun de rajchte Sied, dee kjeemen von Shem rut. Jeit nich lang, de Kjinja Israel, dee sent Sklowen to Egypt. Daut es jrod aundasch aus de Flucht kjeem. Oba wieda aun aus de Welt sikj vemieren deed, de Näaja, de schwoate Menschen von de Welt, dee sent aula de Staum von Ham rut. Un soo, dee sent de Descendants von Kanaan. Un wie weeten, daut dee sent, wieren Sklowen jebrukt äwa de gaunze Welt, haben dee to Sklowen jebrukt. Ekj well sea kloa sennen, daut bloos wäajen dise Flucht opp de Nopp kjeem, wäajen Gott säd, daut wudd woaren, daut meent nich, daut et rajcht es. Gott haft een Deel Dinja jesajcht, waut wudd passieren, waut sea oajch sent, oba doch, daut passieet krakjt soo aus Gott et sajcht. Un soo, ekj well sea kloa sennen, daut wie haben aule jesindicht, doa es nich eene Sort Menschen, waut doa läaja sent aus aundre, daut es bloos toom wiesen, woo Gott daut vetalt, woo daut wudd woaren. Wie sent nich bäta aus de Schwoate, nich bäta aus dee, waut doa von Ham kjeemen. Wie sent dee, waut doa von Japheth kjeemen, fa dee, waut doa no Europe kjeemen. De mieeschte von dee, waut doa kloa witt sent, dee staumen von Japheth. Un wie jenuach en de Bibel läsen, wie haben sea, wan wie wellen ons groot doonen von wua wie staumen, daut kjenn wie uk nich, wäajen wie haben selfst eene sea, sea schwiensche, sindvolle Hinjagrunt. Soo, Menschen sent Menschen, wie haben aule jesindicht jäajen Gott, un doa es nich eene bäta aus aundre. Nich mol dee von Shem. Jo, wie weeten, daut Gott, dee haud sikj een Volkj jewält, dee kjeem von Shem, daut wieren de Israeliten. Eemol derch de Wuat Gottes sajcht Gott: "Ekj hab junt nich jewält, wäajen jie sent feine Menschen. Ekj hab junt nich jewält, wäajen jie sent bätre Menschen aus een aundre Menschen. Ekj hab junt jewält wäajen Abraham, Isaak un Jakob." Doa wia Gott haud perseenlich een Frint, daut wia Abraham, un doa worden dee soo jesäajent. Oba en Deutschland kjenn wie seenen, daut dee wieren schlajchtere Sinda aus de Gottloose en de Welt. Un de gaunze Ieed wia von eene Sproak un von eene Räd, un daut kjeem soo wiet, aus dee von Oosten wieda trocken, daut see eene Schlücht fungen en daut Launt von Schinear. Eene Schlücht, daut es bloos eene Staut, eene groote, wiet Launt, waut doa op wia, en Glaut. Un see wonden doa. Soo, dee wonden doa en Schinear. Schinear. Un see säden: "Goot too, well wie ons eene Staut un eenen Torm buen, wäms Spetz bat däm Himmel rieekjt, un well wie ons eenen Nomen moaken, doamet wie nich vestreit woaren opp daut Aunjesecht von de gaunze Welt. Nu, Gott haud an jesajcht, dee sullen sikj vespreeden von de gaunze Welt, äwa de gaunze Welt. Oba see hauden nich jenuach Gloowen, nich jenuach Vetruen aun Gott. Dee wullen leewa toop wonen, wua dee kunnen, wua dee jleewden, dee wudden kjennen stoakj woaren. Un dee hauden sikj eene groote Staut jebut, eenen grooten Torm jebut. Un ekj weet nich krakjt, wuarom dee wudden eenen grooten Torm jebut. Oba eemol waut ekj jehieet hab, un ekj jleew, daut es eene groote Possibilität, es goot mäajlich, daut dee hauden daut wullt buen, wäajen, wan Gott opp eemol wada wudd eene Äwaschwemmunk brinjen, wie woaren ons selfst raden. Wie woaren ons eene Staut buen, eenen Torm buen, waut soo huach es un soo groot es, daut eene Äwaschwemmunk ons nich woat venichten. Doa sent twee Dinja, waut soo oajch sent, oba daut eent es, Gott haud an vesproaken, hee wudd nich. Un daut tweede es, ons selfst raden kjenn wie kjeenmol. Wan Gott daut opp eemol nood es met Menschheit, dee kaun dee oppbrinjen, wan dee well. Dee haft ons vesproaken, dee woat de Welt kjeenmol mea venichten derch eene Äwaschwemmunk, oba eemol venichten woat hee daut. Eemol ladich moaken, eemol fresch aunfangen. Oba ekj weet nich, aus ekj daut aul jeläst hab. Un de Herr säd: "Kjikj mol, de Menschen sent eent un dee haben aule eene Sproak, un dit fangen see aun to doonen, un nu woat nuscht nich trigjjehoolen woaren von an, waut see sikj utjedocht haben to doonen." Soo, daut es gaunz kloa. Wie sent stoakja, wan wie toop schaufen. Menschen sent stoakja, wan wie toop schaufen. Un daut es uk nich emma oajch. Oba onen Gott, aulsoo, meist emma, jeit et meist emma om schlajcht. Onen Gott jeit et, ekj mott jlikj sajen, kjeen emma om schlajcht. Wan ekj nu aun denkj, daut de gaunze Welt woat onen Gott sennen. Daut es sea fein, daut Gott well haben, daut dee sellen vespreet woaren. Wan bloos mol, ekj weet nich, wäa hia aul haft en de Staut jewont. Ekj hab en de Staut Niagara Falls jewont, krakjt en de Medd Staut. Doa woat eena sea, sea bosich aun, daut Menschen, waut doa en eene groote Staut wonen, dee sent beesa aus de Menschen, waut doa opp de Farm wonen, waut doa opp de Staut wonen. Jo, ekj well nich sajen, daut dee sent nich de Welt Menschen, dee sent Sinda, wie sent nich, wie weeten, daut wie haben aule jesindicht. Oba de Woarheit es, wie doonen ons eenaunda beenflussen. Un wan eene groote Häad toop es, meist emma dee, waut doa schlajchtste sent ooda waut doa sikj de mieeschte wälen, dee sent uk de lutste. Un dee brinjen Dinja nenn, dee brinjen Jedanken en Menschen nenn, dee brinjen Dinja en de Welt nenn, waut de aundre Menschen uk wieda un wieda en Sind nenn rieten deit. Un doawäajen, daut es daut eenje Uasoak, wuarom Gott nich well haben, daut dee sellen aule opp eene Städ sennen, dee well hee haben, dee sellen vespreet woaren. Waut sent wie hia aun en de Bibel? Doa sent wie en jewesse Stauten, waut doa sea voll Sind wia, waut Gott must opriemen. Dan wieren aundre, waut doa noch väl bäta wieren. Wuarom? Wiels dee wieren nu nich aule toop. Dee wieren nu nich aule toop, soo dee kunnen veschieden wausen. Daut trurje Dinkj von es, vondoag sent wie, ons fält Jesus väl dolla aus Menschheit ever haft Gott jefält. Wie sent vondoag, wie wonen aule en de jratste Staut, waut de Welt ever jeseenen haft, waut de Welt ever, waut ever jebut es, wie wonen doa. Wie haben de gaunze Welt, haben wie opp ons Phone, haben wie opp onse Computers, wie haben de gaunze Welt, waut de gaunze Welt, kjeena, waut de Chinesen sikj utdenkjen doonen en China, daut kjenn wie hia seenen, waut dee doonen. Nich? Un soo, doawäajen, wie sent en eene Tiet, waut doa dolla jefäadlich es, es ever, es, wäajen de Welt es werkjlich nu bloos eene Zielart, eene groote Zielart. Wie kjennen onse Kjinja, wie kjennen ons selfst doa dolla von buten hoolen, met oppaussen, waut wie aules opp ons Phones un opp Internet un soo waut doonen. Oba de Enfluss von de Welt, dee kjemt bosich noda. Goot, lot ons raufgonen un doa äare Sproak derchenaunda brinjen, daut see eena dän aundren siene Räd nich vestonen. Soo Gott wull nich haben, daut dee sullen en eene Städ sennen, dee wull haben, dee sullen vespreeden. Un waut Gott sajcht, es, lot ons rauf gonen, wäa dee meent met ons, hee selfst met siene Enjel, ooda hee selfst met daut Wuat un dän Heiljen Jeist, dee dree, dee sent eent, dee sent raufjekomen. Un dee Räd, Sproak derchenaunda brinjen, oba Gott brukt dan veschiedne Sproaken, daut see sikj nich vestonen kjennen. Denkj, well een bät nendenkjen, woo dit jewast es. Dee haben nich jewist, daut see selfst nu eene aundre Sproak räden deeden. Dee Maun un siene Famielje, siene Fru un Kjinja, dee haft eene Famielje jehaut, dee haben veleicht tus Freestikj jejäten, dee haben vetalt un dee kunnen sikj goot vestonen. Un dee Maun, dee jeit no de Oabeit. Un bie de Oabeit, doa fangt hee aun, dee strieden sikj doa. Dee hia aul brellen, dee brellen sikj doa trajcht. Un opp eemol dee horcht un dee kaun nich een Wuat vestonen. Dis Maun, dee jleeft, daut de gaunze Welt es gaunz loco jeworden. De gaunze Welt, dee haben beese Jeista jekjräajen. Oba waut haben dee? Waut es hia? Un dee selfst, dee haft siene Fru un siene Kjinja un von de Staut rut. Oba hee es nich de eensje. De aundre deeden aula, uk aula krakjt soo. Dee sent aula no de Oabeit jekomen, dän Torm buen, un haben aula jewundat, waut saj jie hia? Waut vetal jie? Un haben veleicht mau jedocht, wuarom brissel jie dise Staut? Waut doo jie? Un dee selfst, aules waut dee aundre hia deeden, es een Jebrissel, waut dee nich vestonen. Opp eemol, jieda eena, dee jleeft, daut ekj sie de eensje, waut noch kloa es. Ekj sie de eensje, waut noch irjentwaut weet. Oba ekj näm miene Famielje, miene Fru, miene Kjinja, un wie sent wajch. Un doa sent dee aula wajch. Un de Har vestreid an wiet von doa un opp daut Aunjesecht von de gaunze Ieed, un see hieeden opp, de Staut to buen. Doa bleef kjeena doa. De Staut, hia, dee hieeden opp, de Staut to buen, un dee vespreeden sikj äwa de Welt. Un daut es Gott siene Jeschicht, daut Enj von Kapitel 3.